Oca našega Stefana, jer ti blagoslijaše svećenstvo i slava Bože naše, Gospoda Stefana Srpskog, ti molitva, primi Gospode žrtvu ovu, u svoj nad nebeski Velikom radovanije, Isaijeliku i djeva i njevo črevje, i rodi sina Emeka, Boskovim njemu, Jegože veličajuše djevu, uvažaje Otcu i Sinu i Svjatomu, grešeni naši, i nitva mi Bogorodici milostive očisti,